Bagra Dharma Manikyani mungtwi hwnjakha Dharmanagar. Bagra Amar Manikyani mungtwi hwnjakha Amarpur. Bagra Udoy Manikyani mungtwi hwnjakha Udoypur. Bagra Kalyan Manikyani mungtwi hwnjakha Kalyanpur. Omorokno pogwi thangsinai hai de kiching song. Omo hai kwchwng kuchuk laibumarokno twino chini ha, rangchakni ha, Tripura ha. Wngthwng Tipuri Riya, Jamatia, Alok Chakma, Manipuri. Wngthwng Tipuri Riya, Jamatia, Alok Chakma, Manipuri. Kusung kusung romwi chini tamo kwrwi tong? Tabukbo tongkho laibuma chwngsajak Ma Tripureshwari Mondir, Shiv Mondir, Bilak, Unakoti tei Kosba Kalibari. Teibo tongkho chini bagra swnamwi kwlang thangmani Buddhist rok surilai thung hwnwi Pagoda. Tei Christian rokni bagwi khai Moriam Nogor. Thuruk rokbo surijabai thung hwnwi Gedumiya Masjid. Chobimurao chini bagra rok holongthaio kwbangma mwtairokni kaya rigwi kwlangmani. Tabukbo kwthang tei kwchwng khe chwngno sakhi rwui tongo. Yangbo naidi, kwcham agulio chibrwi mwtaini chwngsajak kaya chwngno sakhi rwi tongkho. Aswk bai paiyakho takhukrok kiching song. Twi kwcharo Nirmohol, nairwrwk naithok rwrwk, chwngsasa khe bachajak, bacha terwi chwngno sakhi rwui tabukbo sagwi tongkho. Nirokno o hani bwsa bwtwirok hwnwi. Haphung hathaibo khorok tisagwi chwngno sakhi rwlaijak. Boromura, Atharomura, Longtwrai, Sakhangtang, Debtabora tei Betlengsik. Pogwi ta thangdi takhukrok o hani bwsarok. Twima twisabo hopung sapung choyagwi kochok terwi chini laibumani sakhi rwjak. Khowai twima, Monodumbur tei tongo Gomoti ama. Omorokno pogwi chwng thangkhele swraimung se nangsianw. Thwina nangkhe orono thwinai, kwthang tongna khe bo orono kwthang tongwi tongnai. Omthaini thwi klaimani ha, rangchakni ha, Tripura hano, Tripura hano.